Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa bihi qala al-imam al-alim Allamah Zainuddin Al-Malibari radhiyallahu ta'ala anhu wa rahimah. Far'un, dhinèng panèka fara'. Lau adkhala, lamon mamaso', al-mutawaddi'u, pasèra orèng sè awudu, yadahu, dâ' tanangnga orèng sè awudu, bi qasdil ghasli, kalabân sajjhâ maccowè tanang, anil hadasi, dâri hadas. Au la bi qasdin, otabâna ta' kalabân sajjhâ abâcco, ba'da niyatil junubi, è dâlem samarèna niyat junub. Nongghuna, ka'dinto sè pas ta'birnya, ghânèka secara ilmiah, bahwa lau adkhalal mutawaddi'u awil junub. Karana ka'anja ta' ghuna khusus ka orèng sè awudu. Bhâsana Kèyaè Musannif ka'dinto, lamon bâdâ orèng sè awudu maso'aghi tanangnga dâ' ka bâddhâna aèng, misal, ightiraf nèka. Kalabân asajjhâ maccowè tanang. Bâktona ano kalabân sajjhâ maccowè tanang. Anil hadasi. Au la bi qasdin, otabâna ta' kalabân asajjhâ. Ba'da niyatil junub, è dâlem samarèna niyat junub. Nah, sebenarnya ka'anja sè pas ta'birra, ibarat Kèyaè Musannif ka'dinto, lau adkhala al-mutawaddi awil junubu yadahu bi qasdil ghasli anil hadasi au la bi qasdin ba'da niyatil junub. Karana bâdâ ba'da niyatil junub, sè pas ka'dinto bâdâ bahasa awil junub. Ini secara ilmiah. Au taslisin, otabâna è dâlem samarèna lo'-nello'è. Karana kan manabi maccowè mowa, maccowè tanang, wudu ka'dinto, ka'dinto èsonnattaghi lo'-nello'è. Au taslisi wajhil muhdis, otabâna è dâlem samarèna lo'-nello'è mowana orèng sè hadas. Mamaso' tanangnga è dâlem samarèna lo'-nello'è, napa, maccowè mowana orèng sè hadas panèka. Au ba'da ghaslatil ula, otabâna è dâlem samarèna bâccowan sè partama. Bâccowan sè partama. Karana bâccowan sè partama ka'dinto, itu jelas fardu. Nah, karena yang mempengaruhi keisti'malan ka'dinto, ke status air sè mustamal, ka'dinto manabi bâccowan sè partama. Manabi bâccowan sè kapèng duwâ' ka'dinto ta' mempengaruhi isti'mal. Ta' mempengaruhi isti'mal. Bâccowan sè kapèng duwâ' boleh kaangghuy bâccowan sè kapèng tello'. Ka'dinto ma' bâdâ mamaso' tanangnga samarèna bâccowan sè partama kok mempengaruhi, in qasada. Nah, nèko bâdâ kata in. In qasada, lamon nyajjhâ sapa orèng sè awudu rowa, al-iqtisara, dâ' ngala' cokop, alaiha, atas ghaslatil ula. Bila niyati ightirafin, kalabân tanpa niyat ightiraf. Kalabân niyat ightiraf, ngello' aèng. Kalabân tanangnga, acebuk. Wala qasdi akhdhil ma'i, bân kalabân tanpa nyajjhâ ngala' aèng. Li ghardin, karana dâ' katojjhuwân, otabâna dâ' katojjhuwân akhara sè laèn. Kaangghuy tojjhuwân, otabâna li ghardin kaangghuy tojjhuwân akhara sè laèn. Soro maka dhâddhi ponapa aèng musta'malan panèka musta'mal. Bin nisbah, kalabân nisbat, li ghairi yadihi, dâ' laènna tanangnga orèng sè awudu. Kalabân dâ' laènna, bin nisbah li ghairi yadihi, dâ' kaangghuy laènna tanangnga orèng sè awudu. Dhâddhi, fara'i ka'anja manabi bâdâ orèng. Orèng sè wudu nèka mamaso' tanangnga kalabân sajjhâ maccowè dhâri hadas. Otabâna orèng sè junub. Orèng sè junub nèka mamaso' tanangnga tanpa niyat, è dhâlem samarèna niyat junub, mamaso' tanangnga ka bâddhâ. Nèka aèngnga bisa dhâddhi musta'mal. Bâri' kèya samarèna lo'-nello'è wâjâna orèng sè hadas panèka. Mamaso' tanangnga dâ' ka bâddhâ. Ka bâddhâna aèng, misalnya. Nèka aèngnga dhâddhi musta'mal. Otabâna orèng sè awudu, maccowè mowana. Memang maccowè mowana, maccowè sakalèyan, bânnè maccowè tello kalè, ta' nello'ana. Marèna ghânèka, pas langsung mamaso' tanangnga dâ' ka bâddhâ tanpa bâdâ unsur niyat ightiraf, tanpa niyat acabuk dâ' ka aèng sè bâdâ è bâddhâ panèka. Maka aèngnga dhâddhi musta'mal. Otabâna tanpa niyat nyejjhâ ngala' aèng kaangghuy tojjhuwân sè laèn, aèngnga musta'mal. Aèng sè èkoca' musta'mal nèka dâ' salaènna tanangnga. Mon manabi ka tanang èngghi essa kaangghuy èghuna'aghi kalabân tanangnga bân lengngenna, cokop ka lengngen. Falahu, maka panèka èkaandi' orèng sè awudu panèka, ongghuna awil junub, ongghuna sè pas nèka ghi. Tapè karana ibarat ghi musannif awudu malolo. Falahu, maka panèka èkaandi' orèng sè awudu, ayyaghsila, dhinèng maccowè pasèra orèng sè awudu, bima, kalabân bhârâng, fiha, sè tettep è dhâlem tanangnga, maccowè, baqiya sa'idiha, dâ' sakarèna lengngenna yad, lengngenna tanang. Lengngenna tanang. Jadi sebenarnya è ka'dinto memang dalam mazhab Syafi'i nèka urusan masalah tohoro nèka memang sangat, napa, komplit tentang masalah pembahasan, kaya pembahasan. Dhâddhi bâdâ istilah nèka masalah ightiraf dâ' ka bâddhâna aèng, ightiraf dâ' ka bâddhâna aèng sè angghuy wudu. Dhâddhi manabi bâdâ orèng nèka ghi, ightiraf, acebuk dâ' ka aèng sè bâdâ è bâddhâ è dhâlem tanangnga. Misalla tanangnga nèka asambhung kalabân aèng sè ightiraf ka'dissa', maka nèka kodhu dilihat manabi asajjhâ ightiraf otabâna asajjhâ kalabân ma'na ightiraf akadhiyâ ngebbhâghâna aèng, misal. Kala manabi bâdâ sajjhâ è bâktona acabuk dâ' ka bâddhâ aèng nèka, nèka manabi bâdâ sajjhâ ightiraf, maka aèngnga panèka ta' musta'malatan. Manabi sobung sajjhâ sama sakalè, ponapa aèngnga panèka èkoca' musta'mal? Karena bâddhâ panèka adalah qarinah. Bâddhâ panèka memang tempat cebukan. Kenapa bisa tidak dihukumi musta'mal? Bânnè, bâddhâ panèka kan memang qarinah kaangghuy ècebuk. Panèka kaangghuy raf'ul hadas. Raf'ul hadas kan masalah ibadahnya dhâggi'ân. Dhâddhi misalla orèng awudu, maèlanga hadassa orèng sè awudu panèka kan dengan cara awudu maccowè-moccowè. Manabi bâddhâ kan memang kaangghuy ècebuk. Baik ècebuk kalabân gayung, ca'na sè bhâsa Madhurâna canthèng. Ibadah bân orèng mamaso' tanangnga samarèna bâccowan sè partama. Bâccowan sè partama, misalnya orèng panèka bâdâ, kan memang kalau manabi maccowè anggotana wudu nèka èsonnattaghi taslis lo'-nello'. Manabi i'timad dâ' ka taslis panèka kan dhâddhi musta'mal. Karena memang qarinah kaangghuy maccowè mowa polè. Manabi sobung ghânèka memang bâdâ qasdu kaangghuy ponapa? Kaangghuy coma maccowè mowana sakalèyan, maccowè tanangnga sakalèyan, maka dhâddhi musta'mal. Oleh panèka bisa menjadi napa? Bisa ditarik kesimpulan bahwa kebiasaan itu ini menyebabkan tidak adanya masuknya waktu ghaslil wajhi. Nah, kebiasaan. Nah, panèka, kebiasaan panèka menjadi i'timad. Biasana lo'-nello'è napa enten? Biasana lo'-nello'è. Ngala' ikhtisar. Nèka kebiasaan nèka. Kebiasaan panèka menjadi perhitungan di dalam masalah syariat. Nèka karena memang manabi awudu panèka èsonnattaghi taslis. Ini kan sè nyebabbhâghi ka musta'malah aèng dâlem fara' panèka. Nèka masalah ponapa? Masalah i'tiraf. Wa ghairu mutaghayyirin, bân ta' aobâ. Nèka athof ghuna tahir, ghairu mutaghayyirin. Aèngnga sè èghuna'aghi wudu panèka ta' aobâ. Otabâna èghuna'aghi adus. Karana saraddhâ aèngnga wudu nèka padâ bân saraddhâ adus, ngènto padâ lèma'. Dhâddhi ta' aobâ, taghayyuran kalabân aobâ. Aèng sè èghuna'aghi awudu panèka kodhu ta' aobâ. Taghayyuran kalabân aobâ kasiron sè bânnya'. Dhâddhi mangkana dhâggi'ân bâdâ pembahasan, mon ghun taghayyur sakonè' nèka tidak ada masalah. Taghayyur sakonè'. Taghayyur sè bânnya' panèka ghâmbhârânna kadhi ponapa? Bihaitsu yamna'u, kalabân sakèrana nyegghâ ponapa taghayyur, ponapa perubahan, perubahan aèng panèka, itlaqasmil ma'i, dâ' kamotlakânna nyamana aèng, alaihi, attas aèng. Sè oca' taghayyur sè bânnya' kadhi ponapa? Bi an taghayyara, ghâmbhârânna aobâ, ahadu sifatihi, ponapa sala sèttongnga sèfatta, sala sèttongnga sèfat-sèfatta aèng, min tha'min, dâri rassa, aw launin, otabâna bârna, aw rihin, otabâna bâu. Sala sèttongnga sè sèfat panèka aobâ, ya, èkoca' taghayyur kasir. Walau takdiriyan, sanajjân kèra-kèra, misalnya cocok. Bhârâng sè ngobâ aèng nèka cocok dâ' ka sèfatta aèng, misalnya mawar pon èlang bâuna, ya, nah, kitab-kitab sè laèn panèka. Walaupun bâdâ sè oca' taghayyur sè lakar marosak dâ' ka aèng nèka bâdâ dhâbu, tapè nèka dhâbu nèka dhâbu dhaif. Nèka kodhu sakabbhiyânna sèfatta aobâ, mon ghun sala sèttongnga aobâ nèka ta' jadi masalah. Nèka bisa dijadikan saat darurat nèka, amallaghi saat darurat nèka. Bâdâ dhâbu cara ghânèka saking sangat dhaif nèka. Sangat dhaif. Mon sè mu'tamad panèka sala sèttongnga sèfatta aèng nèka aobâ, sala sèttongnga aèng nèka pon aobâ, nèka pon èkoca' taghayyur kasir bân nyegghâ dâ' ka kamotlakânna nyamana aèng. Aw kana otabâna bâdâ. At-taghayyuru ponapa aobâna aèng bima kalabân bhârâng ala udwil, sabâb bhârâng ala udwil mutatahhir attas anggotana orèng sè asosoccè fil ashoh mètorot kaul ashoh. Fil ashoh mètorot kaul ashoh. Mangkana è dâlem Safina panèka, Safina nèka kitab dasar awal orang belajar fikih nèka pasti dari Safina, santrè-santrè. Di dâlem Safina nèka syarat dâri sosoccè nèka kodhu maèlang ka bhârâng sè bisa maèlang dâ' ka bhârâng sè bâdâ è anggotana toharo panèka, bân bhârâng ghânèka bisa ngarobâ dâ' ka statussa aèng. Statussa aèng. Dhâddhi kodhu paèlang. Mangkana è ka'enjâ, taghayyur panèka bisa èsabâbbhâghi kalabân bhârâng sè bâdâ è anggotana mutatahhir fil ashoh. Misalnya bâdâ mènnya', bâdâ napa, sè bâdâ è tanangnga, bhut-lèbhut, marè alalakon, bâdâ mènnya', bâdâ napa, sè bisa ngobâ dâ' ka status aèng sa'at èghuna'aghi. Karena aèng sè èghuna'aghi wudu panèka coma sammot. Sakonè' parana manabi secara sonnat ongghu, manabi ngèrèng ongghu dâ' ka napa sè èbâkta sareng Kanjeng Nabi. Wa innama yu'assiru, bân angèng parcomana alabâtti at-taghayyuru ponapa perubahan, in kana lamun bâdâ ponapa perubahan, bi khalitin panèka kalabân sabâb bhârâng sè nyamporè, ai mukhaliton tegessè nyamporè lil ma'i dâ' ka aèng. Wa huwa dhinèng al-khalid otabâna mukhalid ma panèka bhârâng la yatamayyazu sè ta' bisa dhâddhi bhidhâ, sè ta' dhâddhi bhidhâ ponapa ma, fi ra'yil aini, è dâlem nèngalèna mata. Dhâddhi bhârâng sè nyamporè panèka ta' bisa acampor ongghu, ta' bisa èpèya'. Bhidhâ kalabân bhârâng sè nanangghâni panèka. Otabâna ta' bisa èpèya' tan langsung acampor ongghu. Nèka sè èkoca' bhârâng sè nyamporè dâ' ka aèng sè bisa menyebabkan perubahan aèng. Tahirun, tor panèka soccè, aèng sè èghuna'aghi panèka kodhu soccè. Wa qad ghaniya bân ongghu-ongghu soghi ponapa aèng, al-ma'u ponapa aèng, anhu dhâri Bi khalitin kalabân bhârâng sè nyamporè, thahirin sè soccè. Mon bhârâng sè najis, nah, thahirin sè soccè. Wa qad ghaniya bân ongghu-ongghu somogi, ta' bhuto al-ma'u ponapa aèng, anhu dhâri khalit thahir. Khalit thahirin sè soccè. Ka za'faran. Akadhi za'faran. Za'faran nyamporè aèng. Wa samari syajarin bân buwâna kaju, nabata sè tombu ponapa kaju, qurbal ma'i, è dhâlem seddi'na aèng, è dhâlem semma'na aèng. Karana buwâna ju-kajuwân panèka sè bâdâ è seddi'na aèng, nèka bisa ngarosak dâ' kamotlaghânna nyamana aèng. Baik jatuh kalaban sendirinya atau bi fi'lil fa'il, karena èbuwâng. Ya, mon sampè' menyebabkan perubahan, nèka yadurru at-taghayyur bis simar as-saqithah. Di buwâ panèka sè bâdâ è pohon nèka pas ghâggâr, nèka bisa merubah kepada status aèng itu dan air itu tidak bisa digunakan. Wa waraqin bân dhu-dhâunan turiha sè èbuwâng ponapa dhun-dhâunan. Tsumma tafattata maka karè ancor acar-pencar, pecca-pecca ponapa dhun-dhâunan. Ngalotor. Aca-pecca ponapa dhun-dhâunan. Ya, otabâ dhun-dhâunan sè lakar èbuwâng. Ada fi'lul fa'il, ada perbuatan yang membuang dari orang misalnya. Otabâna fil jumlah nèka termasuk fi'lu nèka èngghi napa sè èghibâ bân hewan. Bhidhâ nèka berarti mengeluarkan nèka enjâ bhidhâ bân dhun-dhâunan sè lakar ghâggâr dhibi' ka aèng. Dhun-dhâunan nèka ada pengecualian. Mon buwâ nèka bhidhâna buwâ, buwâna kaju, akadhiyâ napa, bâ'-buwâ'ân bân dhâun nèka bâdâ bhidhâna. Mon bâ'-buwâ'ân nèka bisa napa, merubah kepada status kemutlakan air itu, baik ghâggâr kalabân dhibi'na, otabâna kalabân memang pelantaran orèng, otabâna pelantaran napa. Nah, nèka yadurru, bisa merusak kepada status kemutlakan air. Manabi dhâunna ju-kajuwân nèka, manabi ghâggâr kalabân dhibi'na nèka ta' anapa, tapè manabi kalabân fi'lul fa'il, nèka bisa memang kalabân pelantaran orèng, èbuwâng bân na'-kana', otabâna èghibâ bân napa manèka. Èbuwâng ka aèng, pas aèngnga obâ nèka buru sè membahayakan. Manabi ghâggâr dhibi' dhâunna ju-kajuwân panèka pas ngobâ ka status aèng karana ancor ju-kajuwânna è bâbâ nèka, anu, napa? La turabin bânnè kalabân abu. Mon abu nèka lakar memang ta' lepas aèng nèka bâdâ abuna. La turabin bânnè abu, wa milhi ma'in bân garam aèng. Wa in turiha sanajjân èbuwâng ponapa turab wa milhi ma'in fi dâlem aèng. Dhâddhi manabi perubahan aèng panèka kalabân turab nèka ta' membahayakan dan ta' sampè' ngerusak kepada kemutlakan air itu sendiri, karena memang turab nèka cocok dâ' ka aèng. Ngghi. Cuman mengkeruhkan aèng, taghayyur nèka cuman mengkeruhkan, tidak merusak kepada kemutlakan air itu sendiri. Juga milhu ma'in, misalnya bâdâ garam sè timbul dâri aèng, nèka tidak membahayakan karena memang garam panèka dhâddhina dâri aèng, sehingga napa, dimurahkan oleh syariat ta' anapa, ya. Karena memang bhidhâ bân kalabân al-jabali. Nèka bisa napa? Bisa membahayakan misalnya garam al-jabali ini. Karena tidak terbentuk dari air itu. Manabi lakar garam-garam sè lakar timbul dâri aèng, ghi' ta' anapa nèka, karena dhâddhina dâri aèng. Sehingga dianggap itu tidak merusak kepada status air. Wala yadurru, bân ta' bahaya taghayyurun ponapa perubahan, la yamna'u, sè ta' nyegghâ ponapa taghayyur al-isma dâ' ka nyama aèng, artèna nyama kemutlakan air li qillati, karena sakonè'na perubahan. Karena è attas panèka, sabellunna panèka kan tagayyur perubahan aèng panèka kodhu bânnya'. Manabi coman perubahan sakonè', nèka tidak sampai berpengaruh, tidak sampai membahayakan, tidak sampai menghilangkan, tidak sampai merusakkan kepada status aèng. Walau ihtamala, sanajjân ihtimal. Ihtimal nèka dâ' maksudda ragu apakah perubahan nèka sebab bânnya' otabâna sakonè'. Dhâddhi nèka èpabâli ka asal, disobung nèka. Berarti sakonè' perubahan. Bi an syakka, ghâmbhârânna ragu sapa orèng, ahuwa bâ' dhinèng tagayyur panèka kasirun panèka bânnya', au qalilun otabâna sakonè'. Perubahan panèka bânnya' napa sakonè'? Karena panèka, karena dalam mazhab Syafi'i panèka, misalnya bâdâ aèng nèka aobâ sakonè', tapi ihtimal, tidak secara yakin, maksudnya, ta' yakin, cuman ihtimal, perubahan nèka sakonè'. Maka nèka tidak dianggap bahaya, tidak dianggap merusak kepada status air dengan sebab ihtimal panèka. Nèka memang dalam mazhab Syafi'i seperti itu, dalam qaul-qaul ulama-ulama Syafi'i. Mungkin ghân ka'dinto sè bisa dhân kaulâ atorraghi, korang lebbina nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiqu lima huwa ridha. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.